Ҫамрӑксене экстремизм авӑрне ҫакланасран сыхлас ыйтӑва паян йӗркелӗхпе тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫул ҫитменнисем преступлени ҫулӗ ҫине ан тӑччӑр тесен пурин те, уйрӑмах йӗрке хуралҫисен, вӗрентекенсен тата ашшӗ-амӑшӗн тимлӗ пулмалла терӗҫ правительство ҫуртӗнче пухӑннисем. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑри лару-тӑру лӑпкӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисем туслӑ килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. 200 ытла наци культурин пӗрлӗхӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта туслӑх ҫурчӗн тӳпи те пысӑк пулнине палӑртрӗҫ канашлура. Йӗрке хуралҫисем вара вӗрентӳ министерствипе пӗрле чылай йышӑну тунӑ. Ҫул ҫитменнисемпе шкулсенче, ача пахчисенче час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче, сӑмахран, Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫамрӑксемпе курнӑҫнӑ. Аслӑ пӗлӳ паракан шкулсенче вӗренекен студентсем пирки те манман. Хальхи вӑхӑтра лагерьсенче канакансемпе калаҫусем йӗркелеҫҫӗ. 2000 ытла ачапа тӗл пулнӑ та ӗнтӗ. Михаил Игнатьев шкулсенчи лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗ. Йӗркене пӑсакан ачасемпе тӗллевлӗ ӗҫлемеллине каларӗ. Интернет уҫлӑхӗнче халӗ темӗнле хыпарпа та паллашма май пур. Ыррипе усаллине чухлама вӗрентесси пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫамрӑксем экстремизм авӑрне лекесрен ирттерекен мероприятисем ҫинчен каласа панӑ май яшсемпе хӗрсене спортпа туслаштарни уйрӑмах пӗлтерӗшлине асӑнчӗҫ. Чикӗ леш енчен килнӗ ҫынсене куҫран вӗҫертмелле мар. Вӗсен хушшинче вӑл е ку ырӑ мар шухӑша пурнӑҫлама килекенсем ан пулччӑр тесен пурин те сыхӑ пулмалла. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа экстремизмпа ҫыхӑннӑ сакӑр преступление шута илнӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен икӗ хут чакнӑ. Ҫул ҫитменнисене кӳрентернӗ тӗслӗхсем вара нумайланнӑ. Экстремизмран сыхланас ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес тӗллевлӗ материалсем ытларах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.